Tugaih ulama seumeubeuet, tugaih teungku seumeubeuet. Ureuëng jak beuet bidan, lheueh geupeubeuet hana soe patéh, kon nyoe haba nyang bunoe tapeugah. Iéleumé meutamah, uroe malam na tajak beuet. Bahkan lawét nyoe ka mudah untuk beuet. Na tabeuet seucara langsong lagée malam nyoe. Lé ureuëng nyang jiôh deungon geutanyoe geubeuet deungon online. Na nyang beuet ngon Facebook. Geubuka HP ka seutôt beuet, geuboh pulsa, geuboh pakét, geuduek geudeungoe deungon keuluwarga. Na ureuëng geuék beuet bak TikTok. Geupakée halaman media nyan untuk geukeumbangkan iéleumé agama pribadi, geusimak geuteumanyong, geusimak bak HP, nyang peureulée teumanyong geucok geutuléh. Ilôn gurée na peurtanyaan bacut bak lôn meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, neutulông jaweueb siat. Lé ureuëng nyang geuseumeubeuet intang nyan geujaweueb, maka sah mendapatkan ilmu walaupun dengan